Abdullah bin Abbas maxa. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla faaren صلى الله عليه وسلم. الثيب. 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 Yaxarin xoore ŋa. أحق. An pawlanta. بولدها. Dindu yaxinde ŋa. بوليها. Dinanta a wolin ŋa. والبكر. Kuton ŋa. تستأذن. Waxati ŋa i muruni. في نفسها. A du di xoni mana a yaxen xibaaren di. وإذنها. A dunon ni kanna ŋa. سماعها. Ken ni a xuruye ɲa. رواه الجماعة. Jaman da hilla. إلا البخاري. Anta Bukhari. Yani fare صلى الله عليه وسلم, a tu be ga ni yaxarin xoore ŋa. An pawlanta ti duya dinanta a wolin ŋa. A na yi fasa yaxarin xoore, a wolin pay sene, ken ti wa yaxini koy. An ɲaxara, a dina ko tana munda, ken do wolin xalle ŋa nta bana. Sere an da yaxini kanna ŋa, gella gane su ga ni dinan dunke ŋa, su ga ɲora tolongon do o hondi. Ay me ga ti wa kebe munda, a yaxini ken ɲa. Amma gella gane woli nga ti kebe, ken ni islami ɲa, a ken ɲi me ga ti kebe, ken ni kahiri ɲa walla fasiki ɲa gani, toujours ay me ga ta yaxini kebe, an ta yaxini ken ŋa. Amma woli karanta karabana danti korte an yaxini ke ay. Toujours o na wa mundu harta, o kebe ay me ga dungene tay. Wato hada, yaxarin xoore, an pawlanta ti du yaxinde ŋa dinanta woli ŋa. Wolinu xayo, wolinu di xawa tugunnu wano ŋa, ku ŋa na diren kita. Nga ta ɲaxini hu be, an ɲaxini ke ɲa, an ga ma ɲaxi ke ŋa, an kalla yaxarin dura xunda ɲana kundwa. A na tore nan tore la garu ma ga yaxi ke ŋa porten ta ɲaxu ŋa. Yani ken ta gella i goy. Walla ke ŋa hawa tugunna hawa tugunnu di, ku ŋa ti yaxaren na ɲaxi ke be. A ga na ti nta ke munda ta, na ko santa xadi ti kara ken ta xa yaxon xibaren. Donc, an ga ɲini xabila ni, sire tana ra nta xa koyi ma ken pawa tugunde. Lagaru hara ga nta ni yaxare ke da, ma ga na ra di korse ŋa. To ken ta bo, ken ŋa gelli sankuntaxun do jahilaxu ɲa ti te ke ya. Yaxarin xoore, ay me an pawlanta ti duya dinanta a wolin ŋa. Ay me ga ra kebe ŋa ra ga na ɲi yaxalle magani a kinni ken ɲa. Woli ŋa ra kebe ŋa ri gella ga na dunŋe ta, a ga ma dunŋe te wajibe ti woli na kini dunŋe ŋa. Amma hu be ga ni kuson ŋa wa ken dunŋe ŋurunu wa. Kuson dunŋe ni kanna ŋa ken ni kuru haram pare ɲa. Yani a ken pampay kene ken ɲa. Lenki kusu gona da ŋa ni tundi wadi ga munu nanti ya bo ŋa munda. Walla ken ŋa an ga na i menje ŋon kiya, a do i kallu ngoron kiya, wa ko ni pati ŋa munda. Ma ke a heti. Yani ya kun kara ɲa ho bure heti ken ŋa. Kusu ɲi ma di lenki i ma ko ni goron da ŋa ni ke ko ni ga na ke kita dini da ŋa ni, amma kun ga daga tundi ha ko ndo wonu ŋa. Kan da kan ju komande ya unya ga ni sange kille ga he. Amma kuson ŋa, a ga len ken fanni kanna ŋa kuri haram pare. I da ko na da ŋa na kuru, kure ke do da sonna le mando dalilu ŋa ra nan ta ya dunya ta ya ba sun da kenu. Amma kure be ga na ni suna lo hu be ta na ni kure ŋa o na ke ɲa ga muru no. Amma nan peti nan tu kuso su ga kuru a dunya do kusu go na kuru nu kumma dunya. Kenya no o fa ga ngumo na ko ni kama o suma to ha ken na kuri haram pare ni. Mana kure ke be sonnan le mando dalile ngay nan taluno. Ho kurnu sasa katti kano gana daga ma amo kon kana daga na tini nta yaxo gedi le kinta du kumbane. Yani kure ke mata de, sonnan le man ke hu be da ko ni nan ta dina ti yaxo ke wanda. وفي رواية لأحمد. A riwaya ba da Ahmad dangani. ومسلم. Haro Muslim. وأبي داود. Abi Dawud. والنسائي. Haro Nasa'i. البكر. Kuson ŋa. يستأمرها أبوها. A haba wa ɲamari murini. Kuson xa a haba wa ɲamari murini. Mana har kuson xa a habe ŋa dume murini. Yani ka kene ho ɲe. O ta gungu mo da ngari nanti kusu kusu na ɲagari habe ŋa a na karni. Mana kuson ɲagani habe ŋa a na karni. Amma ɲagani xore habe na ta kenya na karni. Hadisa ɲa hakene, hadisa fante ɲa hakene. Nanti والبكر يستأمرها أبوها. Kuson ŋa haba wa duŋe mu a ɲamari murni. Mana haba wa duŋe murni. Anta gemme sere su da, nan talle ɲagaren ni kuson ŋa, an na karaba na forti na tini ba gantali ni go kebe. Go kebe gantali ŋa dangan. A ga na ɲo gara ku benu ɲa, mon ta ga do halle nan tubiya. Parce que o hay gara hadisa ɲa bindi. Karano an ga ŋalli sasa kuto, i na raga na sidina kasu nan ti fo kan dume kine ya. I da yaxare koyi ŋa, yani, yaxare xore ɲani. I ke ga ɲana hakatin do kuma bange ken pakatin ŋa. I ga na koyi ŋa, i ti ke, a habano da siti a na kasu a ma ga ke tini nanti manduŋe i go ke ya. Yani, ken be hakene ke, ken ŋa gelli jahila xuɲe. Maxa lembe ŋa, maxa korse, yaxo ti kaso fo ya, nanti ma yaxini ke ya korse ŋa. Korta ɲaxinin pawa dugunne lemmen ŋa, korta ɲaxinin gira remmen ŋa, korta ɲaxinin xoŋone lemmen ŋa, korta ɲaxini ke fulana ila. Habe ɲimme an ta gemme ken danŋa na na korte, a na ɲamari murina, ma na na duŋe murina, a haben tanan xa. Gelli haben ŋa duŋe murina, haben tanan xa ga. Ken ɲa no hawlanten ŋa ga dinŋa murni. Donc, ta kene dalile ɲi. Kebe ga ko ni nanti digame kebe o ga sinsina kamma nanti fuqaha ni ɲugo ti kusonŋa. وللأب إجبار ابنته إن كانت بكرا, a wa daga na haben danŋa na ni yire ɲaxare ŋa na ken karabana kini goya. Gella gane kuson ɲaxani, o wa ɲini digan ta hante kay. Ken ŋa na ŋa kitabu ndambe kusudi. O wa tini ke digan be hakene ka masa. Na sabu ɲa kan ŋa ke do hadisa nunda me soxiya. Wado hada, wonda da. وفي رواية لأحمد. A wa riwaya ko da Ahmad dangani, a do Nasa'i. واليتيمة. Yatima ŋa, yatima yaxaren koni. تستأذن. I wa duŋe murni. في نفسها. A dudi. I wa duŋe murni a dudi. Manni fare sallallahu alaihi wasallam a ga ke duran konni. O sanga ɲini kebe gani yatime ŋa digiren ŋa. Haben ga fati fil ghalib, haba tugunnu, haba tugunnu de kunŋa inta koro kinde ɲa. Sere su ga ra mundu tay na wutuna kine korten kamma inta hara duŋe murni. Ba an ga ɲini yaxare be ga xoro yatima xun noxondi, a ga xoro ɲaane ɲa noxondi. An ga ɲini ken ta sabu nan digamun nan kiɲe degere goy. Gana dege nuxu fa daga na no ŋa tanni. Do ken ta guda faren da ya gigiri yaxare ŋa ra ken duran xeregere. Nanti gigiri yaxaren xa ga i wa ga duŋe murine ya. Nanti a haben ta birene yaxen ta dalla ko na wutuna dege konko to ɲugodi. Wallo na wutuna hitan nuxu yugo la ken ta ɲa. Ken xa ga a ga ga duŋe murine ya. Hodi gidanu da kemme manka ne girindi nanti wa, i gida go fati ala ɲaxare wa dengene dingira ɲugoy. Banen ta dangana ti sasa, o su gida an fati keya. Sasa kubenu ga dara ɲaxare muru ya goma o da tu. Nka sasa ŋa ga tirindino. I gida fulana ma ti sasa wona ya, ore ɲaxare ke kiniya, o gida re ɲaxare ke kiniya. Sasa jaman ke da a tumandi. Are ɲaxare fulana nda kiniya. A ti ken ta ɲaana. I ke ra ɲaxaren tara kunne. A to gida wure, ken ke ɲaxare ɲa daga kunne, nan ken tan xallen tara gana. A ga ta hay ka ti jana nduguta. A ti jama ŋa yelle i di tumandi. I gida karsa be ga ti sasa ka ya ni ma force na sasa i ke ra jaman tumandi. A ga ra ɲaxare ŋa no ken ni ke a xalle i da kiniya. A bara yere ŋa. To ken jabura ngani buri kote ɲa ke ke mo ga xawana kebe ya ga mo ya ti ya ti ŋa bibira ga ru ko ni. An ga soro go ni no ŋa ila kunya na ye ko se du honya sanni. Sere su ga di muri inta hay min ya ra do ken xawa bayna u fata na kini ken ŋa. A ga nta har tehne. A ga na har ku me a mo kura go ha bay, a mo kura gi ha bay ya. A mo ra gi ha bay ya. A ga ndo ra gi ha bay kunda ro no kutu a dugene ti ken ŋa. An ka ga na ra ga lemme lora lora ni dan ta ro no yere ŋa de. Bere ŋa yere ŋa an killun to adi siri siri dina ta haralle ɲaxare ɲimme. An gidanu re muku benu, i ga maxa xoni. Wa hakaza, a do an gidanu benu ga fati daga i re mu ŋa ɲaxaren xoron xa an killun ta adi siri siri. Haba tugunnun do haba xoro fil galibi wa korten ko ina do yadantaxu dingiranu yugo nan taxawa. An po yaxare ga xoto wo xoto an ga gonu ŋa kin jara kenta di a milla gi habay. La kenta ra milla ga ke ken ni kutundu xore. An ken la ke kan ta ko ra ken nan dona. Hinga xoro xoro ma moxo nga koniya. Ma koniya ya ga muray. To ken jabu dangani na kusa dinsone. Ngirare ɲaxare wallun ko nelle ɲaxare. Ngera kenta di ken ni kutundu xore ay. Maxa duŋe ken ŋa. Alla kella da anna ya ga muray. Hi kera ga surono moxo mba gan xawa kinni yugo be. Walla ga yugo a maxa ga solta mundu ga toko ken kamma maxa ga yaxa be mundu tanay maxa lakken bugadiya. Parce que an ɲimmere ɲaxare ŋa nan tan lakke bakadi. Alle ɲaxare ŋa ne xa xa wa tugunne be tanan da tira ken tara o dikkanŋa. To ken jabu dangani ku turon kiɲe. Ken be hatel ke kutundu xore ani ken ŋo ma o ban xawo moxon tuna di siri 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 siri. وصلى الله تعالى. ليس للولي. Amma ya wali dangani. مع الثيب. Ha? مع الثيب. Sayyibu. مع الثيب. Sayyi. Sayyi. Sawu ke shidda, yawu ke shidda. Sayyib. سيد أمر. Sehere sa. سيد أمر. مع الثيب. مع الثيب. Voilà. Al kuno na mun tar ni kan ni ngar ni kadi. Amanya wali ndangani ke ni al ko renga hintane ya aya gon kibare ni. Na ta ga sikinan kanyandi makke anya kentano. اليتيمة. Ku be ga ni yatima haren xaxa ya. تستعمر. Wa ga ɲamari muruni, mana wa dume muruni. وصمتها. Gella na digama, a na ma digama a kure ŋa. إقرارها. Ken ɲa na a kire ŋa. Na kure haram paren da bari, comme na lemma ŋa bete nan ta duna te, ken ɲa a kire ŋa. وأنه في الغالب yatime ku, i ki ken ma xoro siri, wa haka de ya ran ma xawa siri, an na tu hin xoten di, na tu hin xoten di. وعن خنساء. Na mo Xansa mara. بنت خزام الأنصارية. Ila mire ya ra na Ansar ke. أن أباها. Na ta haba ya. زوجها. A haba da ya gindi. وهي. Na to a kan ŋa. ثيب. Yaxarun xoore ni. Nuska ni ɲugo nori, kunti ken da ni ko to ɲa, ka ho sahanten ni ke. Ken na yaxarun xoore ɲa ni. فكرهت ذلك. A da ken ɲa be, a da ken koni. فأراد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. فرض النكاح. Faaren da yaxun taagandi. أخرجه الجماعة. Jaman da hadisa ke bugandi. إلا مسلما. Ma ga nta Muslimu. Ken biren ŋa faare sallallahu alaihi wasallam. Xansa binti Xidam, a hay ga da yaxun ŋa, a hay ga da taagandi. Yaxarun xoore ɲa ni haben da yaxundi, an ta yaxu ke ga munda. Ken biren ŋa faaren da yaxun taagandi. Ke da ko ya nta gemme sere su dangani, an na yaxarun xooren karabana, tanga ro na lungundi ngira ya. An ga na ɲa ga nta ni yaxare ke da su yo na yaxu ke taagandi ya. وعن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تنكح الأيم. Ke be ga ni yaxarun xooren ŋa, i nta ken ɲaxindini, yaxarun xooren nta yaxini, ayyimu de, ayyima walla ayyimu ɲaxen ke. Ayyimu. Ayyimu yaxarun xooren ŋa ken nta yaxini. حتى تستأمر. Miranda ɲamari muriya. I nta yaxarun xooren ɲaxindini miran ɲamari muriya. ولا البكر. I nta xuson xaxa yaxindini, xuson xa nta yaxini. حتى تستأذن. Magandunŋay muriya. قالوا: I ti, يا رسول الله، ya Alla faare, وكيف إذنها؟ A dunŋe ni kan moxo xaxa ya? قال: A ti, أن تسكت. A nan ku. رواه الجماعة. Jaman da illa. Ken biren ŋa yaxarun xooren nta yaxini, mina dunŋe muriya. Xuson xa nta yaxini, mina, yaxarun xoore mina ɲamari muriya. A na digamu nan ti dunŋe. Yaxarun xooren ken xalle ma seye. Amma hu be ga ni xuson ŋa, ken na ɲaguna fil ghalibi, na ken dunŋe muruna. I da ko, ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, a ta dunŋen nan kuruya. وعن عائشة قالت. Ala kulli hal, i ga na ti yaxarun xooren ŋa sene, an ga soro gono a di ri de ɲaxaru ya gum po xooren ŋi naxa. An ga na ti nan di ken ɲa nte hanken babe jondi, a xote ɲen. Faaren ŋa toni dunŋe mura, a ti nan ta ɲimme forse ŋa de. Alla wa gelli, lega lemmu ga maxa no, walla bay lemmu ga maxa no, walla kallungoro, walla me lemmu, Alla wa kun kini kattey. Daga katta a ɲaxare ke, mana yigo hedame ɲaxare ma, ken xa maxa ɲa kille kanay. Wado hada, daga katti a ɲaxare ke da na ko ti ka sambu da ti kammo wa. Ken men ɲaxare walla ken kallungoro ɲaxare walla ken ne galle ɲaxare, ken na daga katta na dunŋe muri. Ma ke a yeti. Xa na ɲa kita, an ke ɲa na yigu xora killa do ti daga katan kere ke de, ken na daga i do kitran kate ŋa man ke ɲaxarne ke. An ga ma moxon du balla yi ke ya de, an ke na ke ni mani. An xa ran giri ɲimme ni, na kusan daga ɲa hi tana kille. An moxon du de. O da kun menu ŋariya. A na ɲi na kallu ngora ni wagi ka ta yaxare ɲi moy. Sara na daga na ti, an ga tu ɲa na mbaru, an ga ma moxon du tan ni bono ni na. An ɲi wunne kan giri gari mene, me tampan du to henu daga wa na ɲa yi. Wonde la. Wallah ya. وعن عائشة قالت: قلت يا رسول الله. Aisha, nan bo Aisha ma a ti ke ti. تستأمر النساء. I ti, يا رسول الله. Ya Alla faare. تستأمر النساء. تستأمر. تستأمر النساء. Yaxarun ŋa, kun ŋa dunŋe murini wa? في أبدانهن. I kaanenu xa ga di. Yala yaxarun xa ga, o kun xa ɲamari murini, i kaane xibaaren xa ga di, mana yaxu. قال. Faaren ti sallallahu alaihi wasallam. نعم. A ti yaxu, yaxaru i dunŋe murini, i kaanenu xa ga di. قلت. البضع يعني الفرج. I ke ti, إن البكر haqiqa xuson ŋa, تستأمر a wa ɲamari murini, فتستحي a wa yagunu, وتسكت a wa kurunu. Ken bire ŋa Aisha ti ke ta dangani. Xuson xoni ga na ti na ken ɲamari mura, xuson ŋa yagunu de a wa kurunu, a nta digamunu. فقال Faaren ti sallallahu alaihi wasallam, سكاتها a kuruyen ŋa, إذنها ken ɲa na dunŋeyen ŋa. وفي رواية A wa riwaya ko di, قالت a ti, يا رسول الله ya Alla faare, البكر xuson ŋa, تستأذن a wa dunŋe murini. قلت N ke ti, إن البكر Aha, أعد الحديث. Man xotti kon moxo ke hari. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي رواية. وفي رواية. A wa riwaya ko di. قالت. Aisha ti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla faaren ti sallallahu alaihi wasallam. البكر. Xuson ŋa. تستأذن. A wa dunŋe murini. قلت. Aisha ti ke ti. إن البكر. Haqiqa kusonga. تستأذن. I wa dunga murini. وتستحي. A wa saxamono anta digamunu. قال. Faren ta alayhi salatu wassalam. إذنها. A dunga nga. سماطها. Kenda kurenye. متفق عليهما. Bukhari, Muslim do Ahmad gamo hadisan kulli kamma. وعن أبي موسى. Abi Musa. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabi صلى الله عليه وسلم. قال. A ti. تستأمر اليتيمة. Yatime yaxarenga wa ke ɲamari murini. بنفسها. A dudi. فإن سكتت. Gella gana kuru. فقد أذنت. A dunge. وإن أبت. Gella gana baragaga. لم تكره. Anta nekkini de. Gella nda bara nanti korta ɲagina ya antan ko ka gani haba tugununga nekkinde tentano. رواه أحمد. Ahmad da hilla. وعن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. تستأمر اليتيمة. Yatime yaxarenga wa ke ɲamari murini. بنفسها. A dudi. فإن سكتت. Gella gana kuru. فهو إذنها. Ken ɲa na dungenga. وإن أبت. Gella gana baraga. فلا شبقة عليها. Dangenta kamma de. Na ɲada nan doga ti kebe ma ken ɲa dangenta kamma. Mana ya danta hunta kamma de. رواه الخمسة. Gonda hilla. إلا ابن ماجه. Ibn Majah. إلا ابن ماجه. Maganta Ibn Majah. وعن ابن عباس. Annabi Abdullah maga. أن جارية. Nanti yaxarne go ya. بكرا. Kusoɲani yaxarne ke ya. أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. فذكرت. A da ken pin koni. أن أباها. فذكرت, yaxare ke hin koni ni nanti a haba. زوجها. Nanti a haba da yaxindi. وهي. A ken xaxa. كارهة. A ken noxon na na i ken ɲigo yaxundangani. فخيرها النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi ɲimmen da yaxare ke kuso ke sugandi صلى الله عليه وسلم. رواه أحمد. Ahmad hadisa ke hilla. وأبو داود. Ado Abu Dawud. وابن ماجه. Ado Ibn Majah. والدارقطني. Ado Daraqutni. رواه الدارقطني. Daraqutni da hilla kadi. عن عكرمة. Namu Ikrima maga. عن النبي صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. مرسلا. Hadisa ke la warante na mana na ne mursaluna. وذكر. Iyo la walla ni o dangi tenga mursalul hadith. وذكر. A ko in konindi. أنه. Nanti ken sanadu be hakene kenga. أصح. Ken ɲanta hanta dinanta sanadu hana keya. على كل حال, ka keno kusonye. Muhaddith al-Allamah Muhammad Nasiruddin Albani, a da hadisa ke sani. على كل حال, kebe hakene keya. Kusonya hakene a habara ya ndara kini goya. Ka ga daga kata farenga صلى الله عليه وسلم, faren da ya kuso keriya i sugande ɲedi. An ga munda an pawa gara ɲagindi go be an nan to kemma, an ga nta kem munda ga. A wana saga ndanga nan me kita hakati me faren da ri sugande ɲedi. Genni faren ŋa ra kusondi sugande ni mani no ku ga tini ayi. En tant que nke ga ra kebe xara arsala ni ga gilli ken kamma, arsala guma ɲanan ke faren ba. Arsala woni kitabi siriyani. لا أنكر هذا. Nta kena karni. Matin to ngana karni xara, hala ken gin kita. A kitabi siriyani. وهكذا sawaban ga be ŋa di. ولكن amma toujours siran xalle ɲani. Siran kitabi dabarante ɲani. Ken ta koni nanti kutunde xanta di. Ken be hakene ken ŋa diganta hante ti ken ŋa. Wa bo hada. Ko ŋa ɲana an na xara sala da, an bane ma xara, o su da xara diya. Nka ho sahante ŋa ri baka faren ma صلى الله عليه وسلم. A sala ngume ɲimme, a ga kebe mazhabin kama Malik, a ti gelli ke digamen no ke xaburu ngume digamen ŋa ra me so, ken ŋa ni faren ŋa صلى الله عليه وسلم. A ga Madina misira, a ti xadi ke digamen ŋa ta xana ka pita ke. Ana xara to kono kama ga golli te. Ken biren ŋa, ken par sala ngume ŋa kebe mazhabi ɲimme kamma. Maka heti. O da ŋa ra kitabe ke da bane xa he, o da ŋa ri Malikin kitabun di. Maliki mazhabin kitabu o di ŋa ra di. O da ŋa ri tananu xa ga di. Xa ho sahanten pay kene ka ga xoto yonkin kamma moxo moxo. Kuso o nta karabana na neti. En tant que o ku gati kebe o ku a gani ha bonŋa, o sahante heti. An ta gemmanda ŋa ni xa ga an na kuson karaba tanke ɲena ha be walla an ke ɲen hube tane. Walla ɲeli gida ɲugo an ta gemmanda. Ke ha ba hay kene ke xa faren da yaxare ke ri sugande ɲedi. عليه الصلاة والسلام. وعن ابن عمر. Naam, Abdullah maxa. توفي عثمان بن مظعون. Usman bun Maz'un a fati. وترك ابنة له. A da lenyaxare yogo toxo a dangani. من خولة بنت حكيم. Gelli a kabu ɲaxare ŋa Khawlata binti Hakim bin Umayya bin Haritha bin al-Awqas. Gella dan ken kagume ya, ma ken kagume re ɲaxare ɲen. وأوصى إلى أخيه. A wo sikati a hinŋa. قدامة بن مظعون. Qudamata bin Maz'un, a wo sikata ken ŋa nanti, gelli gana fati biran be a ni re ɲaxare kana yaxindi yugu sireya. قال عبد الله. Abdullahi ti, mana Abdullah bin Umara. وهما. A ti kun pilli a mana Usman bin Maz'un, a do Qudamata bin Maz'un, kun pilli ya. خاليا. Xalaya, nkene ga mu hillani kunŋa. Mana Abdullah bin Umar ne ganiya. Usman bin Maz'un, a do Qudamata bin Maz'un, i su ko manten na ne gano. فصرت إلى قدامة بن مظعون. Ke murundi kata Qudamata ya Maz'unu remme ga ni. فقدت عثمان بن مظعون. Usman bun Maz'unu re ɲaxare ŋa, mana i ne ga tugunne ke, i da nege bane ke, i da kelle ɲaxare munda fate halle, nanta ni ne ga kelle ɲaxare ŋa na ti. Sasa ne ga lemme maxa mundu de, ho ga nta maxa, maxa mundu de, ken ga hewan kumana. A wa sasa negen xa maxa jawna Alla ɲaxaren kini, Alla hoy ŋa de, Alla ga lemmu ŋa de. O ga nta xa maxa yo balle, ma kahiti. Walakin an to a gunna na da ma jonge lenki goniya. Ke ha gella Abdullah ibn Umar a xa tinye. Ane ganu hillani, ne ga bane ke fata da le ɲaxare toxon xa, nege ke a woti kata ne ga bane ke. Nanti inda fati ire ɲaxare ka na kini bitire. Ken bire ŋa Abdullah ibn Umar, a ken ɲa he ga di i ne ga re ɲaxare mundu, nege ŋa ri go ŋa sasa. Makaye. Nege le ɲaxare mundu ndi, ama jongan ke ŋa ntala garnanga. Soronda mundu in pasanga, soronda toxono ga in pasanga. Makaye ti. A hakaza. Walakin lenki haqiqa ɲan ma haqiqa he. Wala ŋari soninkantane, ho sahante xonete, walakin soninkantane ɲen. Iti miskina an ga da ga rentira ŋa ra ma sunne ga lembe ɲen. Ma ke amay konni ganni. Mais sasa gode gantan ke ne ga ma galle ɲa war ma kini ne ga lembe ɲen, inta dungeniya. Ma ke heti. An ke ne ga lembe ga gode gantan ma ne ga le ɲa garu mundu re ti ginnanga. Nke anda ko nen kaga so a tu to ŋuɲeni. Maka heti. Idan ama dunne galle ɲaxu ke ama jongan ke ŋa, a farla ga yere tugunan tono ne galle ɲaxaru ɲaxi ma ko tere da de. Tugunan tono ne gare ɲaxaru ɲaxi ma ko tere da ŋani de. Mana daga illa ma ko tere da ŋani. Walakin ne galle ɲaxu tun kun kille ŋa di higa be wadi. To kan sabu da Abdullah ibn Umar. A di ne gare ɲaxare ŋa da kamundo. Ar ho go hande. Ne galle. فزوجنيها. Ken bire ŋa a di ɲaxinde. فدخل المغيرة بن شعبة. Wadahu a di ɲaxinde. An ga ti kun maxa ɲaxinden dollo en tabana. I kun ga na ta a di ɲaxinde, mana ken ni kan na ŋa tammaragen do kininde. Maka heti, الإيجاب والقبول. Jabinde a do lagande. Mana wajabinde a do lagande. الإيجاب, wajabinde, والقبول a do lagande. Ken bire ŋa a duŋe ni ɲaxinde. ودخل المغيرة بن شعبة. Mughiratu bun Shu'ba, ken xa ga ro. يعني إلى أمها. A diga men mana, ken xa ga ro katta a ma ya, ken ga na Khawlata yogoni. A daga kati Khawlata, mana le ɲaxare ma, a daga katta ken ŋa. فرغبها. A da xanundi, في المال. Naburen noxondi, an ga ti hitta ken ɲa moxo di. Kan na ɲoŋo ti ta wen ken ŋa. Soninko ma kan ke, garanten be wa. Ma ga yeti. Yaxaren xa ga na kan na munda, na taxa huke. An ken be garni na 2000 francs wutu nanti ke a ke nindi na kini kalla xaren ŋa. An tan ke munda de, ke be ga tini ke yaxun na ɲa, na ke a ɲa, na ke a ɲa, na ke ɲa munda. A ga ɲa na yaxu ken na ɲa, na ta ho kita. An ga koni xallen pay xurenje, wa ke bote en si hay kene. Ma ke a yeti. Xa ke be ga tini na ɲaana kunda, na ma hijindi, na ke a tagana, na dagana Amerika, na ɲaana kunda. Ke ɲa limi manun dangani fil ghalib. Ma ke a yeti. Ke ɲa limi ho gabe da koni. Wonna ga. Ken bire ŋa Mughiratu bun Shu'ba. O ga ti garante ɲa ɲa wuti tamante ŋa. Hom maxa hame nan to ti Mughiratu ni garante ɲa de. Ha ke a digaame manan be di ken ŋa. Wa bo hada digaame manan be di ken ŋa. Tali ɲa ni na koy yaxarun po gabe na kan na munda an ni xanundi. Hara ɲa kanga munda yaxun na jawti, he, nken ta ko konno, nken ta kuyinde ɲogana. Ke yaxun na ɲa ko to bangar ni hingare, nken ta kuyinde ɲogana. Maka yeti. An ga toxo ke ɲine ɲaana tani maxa ɲime tanpende, n xalli len ga nda 2000 faraliti. Ko mana Alla an da kamo illi xa ga bugandi, ken xa bugu ride ɲa noxo nda, tina ke ken pa ɲa kene tu. Gelle no me wa mile ne ba kamma. An ga te problème te di, a kun kun nan daga ita, ke yaxun na ɲa ŋarni hiɲa, ke yaxun na ɲa ŋarni hiɲa, tina he, ke ko ho ho ɲa no na ɲa, ke no mo na kindi ɲa me. Ke o da mo ne kalla gare ɲa ke ho ho nda na ti kalla gare, na ti problème te da, a kun na ken da wari. Yaxun ga na dangi nga kebe ɲaana xa daga mungunu do kenye. I wa finance, i wa finance, jan xa ho nta no. Wanda ga. واضح هذا. ولكن أما المغيرة تنقل تنين. واضح هذا. صحابة قاني، صحابي جليل. فارن صحابة نو، أنت تنتنا هو هندم بالنبي. واضح هذا. كان عبد الله الغنيمان، وهو أتمني تي معاوية، عمر بن عبد العزيز. A ti Muawiya radiyallahu anhu, hari a ro hinundi, a do Aliyu ga jan tabaraka a ro hinundi. Wa hakada o nta inkaru ɲaana kamma moxo yogo di. Wa hakada Aliyu ga o nta inkaru ɲaana ga kamma. Walakin a pinten ni, tonŋu ɲa Aliya maxa. a pintendi ti dalilu ŋa. Wadu hada. Walakin amma o nta Muawiya gondo, o nta kana xa, o nta ken dabarini few. A ti Muawiya, a ga ɲi do faren batte, xobo be ga ranu gunne ndi, ken na batu Umar bin Abdul Aziz ya. Allahu akbar. Umar bin Abdul Aziz a ri tele ŋon ta su su ko humante, Muawiya ga do faren batte, xobo be ga ranu gunne ndi, ken na batu ntay. Parce que faren ka palle maxu, surtout soro benu ga ɲi gelli wahawi ta handanu ŋa, an daraja xana ken kamma. An ga yigono ŋalli gana Muawiya ra kella kan, inshallah. An ga dunu. I ɲa hakene Banu Umayya, a do Alawiyuna nuku, hi xote ɲani na xano. Alawiyuna ken pay Alinu, ku benu ga da dudda min ke kata Ali do Fatima, ku ɲa da Alawiyun. Ku banu ina ti Banu Umayya. Wonna Usman do ku kabila nuku. Muawiya na ku ɲa di Banu Umayya. فحطت إليه. Ken biren ŋa a mile katte, mana ma ke mile katta, Mughiratu bunu Shu'ba yi. وحطت الجارية. Ya, ku be ga ni yaxarne ke xa, ken xa mile. إلى هواء أمها. Kati i ma yonkin liŋu ŋa. Ma ke a yeti. Manganu ku be fil ghalibi ku son kana no ɲe. An ga mun nan do yaxare, an na yaxare ko ni bita, an do man na ɲi kille ya. I waxate ɲi go kota, i go hodi ŋara, yaxare go mundu ndenŋa. O da yaxare ke mundu, o do ku benu ga da me ɲa yaxare ke da. Ala kulli hal, sunna kum ma dinan to ku ga mundu ni kebe ŋa. Kota i go ga daga na yaxare ke diga me ɲi go, i go ke toxo, o na ke ɲa, o na ke ɲa. Nti n garante ti nan danga ho kille de, tonŋun ni tonŋun ɲa. Nke ga na ke ŋa, ŋa maxa kine, nke nta ɲina ku ku. Nke xo na daga na, o na mundu ni yoxu ɲe. O ma daga na bure mundu, o ma daga kanga mundu, o daga yaxare ɲa mundu. O xa ma daga mundu nan toro na kini xalisi yi. O ma daga mundu nan toro na kini kanŋe. O daga na mundu, o na kini yugo ɲe. Amen tilami ɲe, nke na ke a tukanne. O ku ma daga kanŋe mundu, a xa nta ri katta kanŋe. O daga sere ɲa mundu, a xa ri katta sere ɲe. Nke xallen ken panni ke. I go ante ke tinda, a tille ma kan paxo toxo. A kan jammun di jammun ko na daga, a tin toxo ndi toxo ko na daga. A ti Qur'an do yaxaren ma wa kille, insha Allah na dunge, insha Allah. Ken moxo toxo. A tan do yaxaren ma kille hana wa, a nti ma yeren pa, a tan do yaxaren ma ɲi kille hana, yaxaren ma ɲi ɲaga mun. An do yaxaren ma ga daga xannu ko to, an ga ŋalli hi ga ɲemene, nti ha ti abu, o nti ba kunta. Yaxaren ma biray wano ŋa, o daga ken bange ɲana, hin moxon ko na daga, na da yaxaren ma ga o da me ku, digamu maro. A ti tenen pana be garni tamma ŋara ke. Ntoro habo ma me ŋare, a ti kare ɲaxare ni re ɲaxare ni. Ɲaxare haba ni ke jiba ni. Tenen pana ŋa tamma la. An do yaxaren mande kille, fil ghalib an ŋa kita. Nxa ŋa na yaxaren ma ɲan konne ŋa. Yaxu ke matan tarno de, arno xote kamma. Ken palle a dume golle ta xote. An ta dume, ma hani me tan dume. Wala kina mo gon to ga tiri, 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 tiri. Ken bire ŋa, yaxaren xa ga mine kati ma yonkin ni ŋa. Aha. فأبتا. Ken bire ŋa i hilli bara, i bara yaxu ke kita. حتى استوفى أمرهما. Haba tugu men ta yaxindi ke. Aha. حتى استوفى أمرهما. Ni hilli hintane ŋa ken ga wurugini. إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Katta fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. Ken na ni fare ŋa no alayhi salatu wasalam. فقال قدامة بن مظعون. Qudamatu. قدامة بن مظعون. Qudamatu bun Maz'un ken ti. يا رسول الله. Ya Allah fare. ابنة أخي. Ŋa xille ɲaxare ɲa haykene ke ya. أوصى بها إلي. Ŋa xin ŋositi ke yaxare ya katti ŋa nanti na yaxindi. فزوجتها. Nda yaxare ke nda yaxindi. ابن عمتها. A bayire ɲugo ŋa nda yaxindi ke ŋa. Warni ke be haykene ke, Abdullah bun Umar be haykene ke. Yaxare ke bayire ɲugo ɲa haykene ke ŋa. Yaxare ke xa be haykene ke, kene gare ɲaxare ɲa haykene. Ken bire ŋa nda yaxindi i bayire ɲugo ŋa. فلم أقصر بها. Ma de honta wuti yaxare ke ya. في الصلاح. في الصلاح. في الصلاح. Sirondi, siroyendi. ولا في الكفاءة. Wala ti dunkancan xa xadi ma. Dunkancan ni kan na yaxare ndo ke be ga ko ɲa me ya. Wa ba yitini kara dunkancan mana ame. Sirondin ne ni ma de honta ko katte. Wa hakaza dunkanca xun xa xadi, ame ganka xun xa xadi, ma de honta ko katte. Ne gare me mbayre me ma de honta ko. Nda sirondin ne ɲa ɲa kan panti su ko honte ŋa. ولكنها. Xa hu be ga ra ke ŋa. امرأة. Yaxare ya ni. وإنما حطت. Annama ke ŋa mile. إلى هوى أمها. Kati i ma yonkillu ŋa. Yaxare ɲa na mile kati i ma yonkillu ŋa. Ke ŋa an xawa ni ke digan xanne ɲa raga. قال. Ken biren ŋa a ti, mana Abdullah bin Umar. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla faaren ti sallallahu alaihi wasallam. هي اليتيمة. A ti ken be hakkene ke yatimi yaxaren ɲa ni. ولا تنكح. I nta yatimi yaxaren xa ga, i nta ken yaxindini. إلا بإذنها. Ma ga nta ta a duŋe ɲa de. Yatimi yaxaren nta yaxini ma yimme an duŋe. Yatime ɲa hakkene, korten den tano ŋa de. A yimme ga ɲa ga n duŋe, a ɲa ku ŋa ba kun ta ken den. Xa ga ma duŋe ke, korten den tano ŋa de, yatimi yaxaren ɲa ni. ولا تنكح, a ga nta yaxini إلا بإذنها, ma ga nta ti ta duŋe ɲa. قال. Abdullahi ti. فانتفئت. Ken biren ŋa yaxaren bo kinke ya. والله. Kuna ti Alla yaxaren jin ko de ɲa de. فانتزعت مني, a ma ken ko de. A ti فانتزعت والله مني. Yaxaren ŋa wallahi bo kinke ya. Mana n pallen, aha. ما ملكتها. N pallen a mara, limmara den noxon di na kini ŋa de. Wallahi da bo kinŋa. فزوجوها المغيرة بن شعبة. Ken biren ŋa da yaxindi Mughira bun Shu'ba ya. رواه أحمد. Ahmad da hadisa ke. والدارقطني. Daraqutni. An da ŋari yaxarun ti a diga men gabe ɲa ni. Ha? Ne ga lemme bay lemme, xa hi ga ɲa moxo di. Mughira bun Shu'ba, ken ga ra ma ke xanundi katta na bure ŋa na xanu bin koy. An da ŋari mam mile katta yi. A ga na ti an tinta, mam mile katta yaxaren xa ga ka hay. I da hinki, ma hinga kiɲe faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Warni fare sahabanu ɲi nda ho kite wada gana a koniya. Khilafan jahilinu ɲugonu da hinu gonu gana ri kiya ti tuwanu ta ke tu de ke ti tuwanan xibariya. Kampi nan ke maxa manga sa ke da ganta kitabu kuno kon. A kiya ke ti tuwanan xibariya ga ma on sa dun ta kello ke di. Ho ho ga maxa no ŋa ken gido ku maxa. Sura ɲugo ŋa da kebe ko tugendani. A ti ga ra ŋari soron cankinte ɲa ni, ga di du cankindi ma, kun cankinto ga tini ke ga da ŋari ken cankinte ɲa. Ma ke a yeti. O ga ta ono, on ta xalisi to, on ta xalisi to. Ken di kan ŋa, parce que i gonu maxa kun ta 25 francs ke me tu. Ma ke a yeti. An ga no ko ara banque ke do wa golli no dinan tanga. Ku Qur'ana do ko hani to an ga na ku xara ho wala ku no ko ɲin. An ga ti mono nta kebe to na kenya gida to dinan tanga. Ko gara ngari soronga da wara no ko do ga gara dunya ke ngure ranga mi ga tino o nya illante nga kita. Ma ke a yeti. On ta xalisi to ɲani, mais on ta wona calculer. Ma ke a yeti. Ala kulli hal, fare sallallahu alaihi wasallam a ti yatime ɲani de. A ga ɲoku ke ke sa do tini mani. A, an ba wa tugunne ga ti ke ba an na kutana. Ke ta an ba ba taranten ŋa ba. An ba ba gana halere ke an tankin. Sallallahu alaihi wasallam. Fare ti yatime ɲani de, ni ma ga ta sa duni. Ken biren ŋa, higa ko dem ma sahabi jalil a kunu, a ti wallahi i da bosiya. Yaxare ke bosi ke, i halle na mara mene. I da yaxindi Mughira ya. Walakin a ma xonna xuri naxa. Toujours yaxare be, an ga ma kita, maxa ɲa xonna xo ko ku moxo ke. Nge ga na yaxare mundu ka be di ŋa maxa kita no ŋa ta, kudinto kuma yaxare. Kudinto kuma yaxare. Hari nke ra mu wa konni da kudo minan baba kuma yaxare ŋa ne maxa xo mundu no ŋa. Surtout an palle na ken moxo ndambinde tammalu lo na laga buga maxa. Ken ke, xonna mu ɲa lere, ken ke na ta ko dunya. Haran kismaro a wa konni dangani, o kudo kunte ya ni meda. Kudo mo ko kisma kuma na karenga. Marka ya, do ma wuta mala. Tinta kenya mo do wala. رواه أحمد. Ala kulli ma nu shahidin ni kan na gati hiya yatima wala tunkah illa bi idniha. رواه أحمد. Ahmad Zahir, والدارقطني. وهو دليل. Ken biren ŋa Majduddin, a ti ken ni dalile ya yi. على أن Ku kamma nanti yatimi yaxaren ŋa. لا يجبرها. Wasiyun, wasi ŋa ken ta karama. Wasi nta karama de, nanti an habati na yaxindi gutiri an kana tinga ti kebe ma ɲaxi kenye. Wasi nta karama na, aha. ولا غيره. Wala to wasi nta na ga kan ta karama na. Karama ne ta yaxudi. Yonki lungun pinye ni yaxun ŋa. Wadu hada. وعن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: A ti, آمروا النساء. Xara yaxarun ŋa xara kun ɲamari muri. في بناتهن. I ren ɲaxarun de. Xara yaxarun ɲamari mundi i ren ɲaxarun de. A ga gana i ren ɲaxarun ɲaxindini. Xara sawara mundi maxa. Na sabu ɲa kanna ŋa. Yaxare an ŋa ho gabe kalle ɲaxaren xibaren de haben ta ken ta noxon. An ɲi ni watte yugo alle ɲaxaren ŋa. An na munda alle ɲaxare ken da kinni yugo be, yugo be ra ga suturniya. Afwan, digame go ŋa konne hara gana a te ŋa. Gelli a kama ŋa na mugu walla soro go ŋa na mugu ne an ti maxa te alle. Walakin inta toxo konne, inta dingira konne. An ga ti hi benu ga di, hinu benu ga ɲaŋino gi konni. Masalan, Abdullah ibn Umar dan ke hi be ga ɲi ke, a ga n kuru nanti ke ɲi ke ɲa gundo ɲani, a ma koni. Est-ce que wo kite ke tunu wa? A da ku benu ha ban ga di ya ni gari ka ta fare ŋa kure ŋa ɲoyi tunu wa? Hinu benu ga ɲaana, wajibi ɲaana, o ni konni a soro na taxa selo haqile ta, mi o nta toxo a konni. Kunte wa i be tun, kuda toxon konne ɲaɲa. Parce que haxati ke da wa gemme xan, ko kullen kan ga na konni, an ke ɲangindi do ke ŋa meni. Ken kama, ma, a do haba tugunnun do gidon ŋa, i linŋu ɲi kanna ŋa, yaxare ke ɲaxi ho, ko ɲen. I linŋu ɲi ken ɲa. Amma mame, a do ma kun ŋa hike teda honne. Kunte ya maxa tini ken ŋa. I da ɲa moxon tusiri kunte ya maxa tini ken ŋa. I da ɲa moxon tusiri ken da ni, digamen do yaxaren tarondi, a ro yugon tarondi, wa, i saxa mo me me kita. Ŋa ti, soro ŋa na tu nanti yaxon payir, na ŋa jukke manga lino ŋa. I saxa mo me kita. I nda digame ko yaxare ke da, a na ti ay ti ke gida yugo ɲeni. I nda ti kaza ta, a na ti ay ke gida yugo ɲeni ken ŋa. I di ɲime da siri, siri, siri. Ma yaxare ke ga kage kuye ɲimme ɲaana yugo ke da salle ŋa nanti na yiganden tono ti i da kini gida yugo ŋa. Toujours i killu ŋa me kamma siri, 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 siri. Mando ma me kanta ɲaana. I tembe hawa tugunne ko i ti wure gani a xa ga ta xa kindi ke be lemine ɲeni ke. Lenjuru ɲaana ke lemine ke ranta ma. I ti ay ho honde i bara i bara i ti lenjuru ɲeni. O da suturiya. Ti lenjuru nta ɲini ke ko ganta ke be ti yaro. Lenjuru ɲaana, i ti mani, janka xunsa ɲaani, igu ɲaxare ɲaani. Nxa igu ɲaxara o ke ala gari forsen di ta xoro halle. Ale minamma, ko gabe ma sobari. Gelli man xa ga sobi ke moxo da di killun to xadi, gella ale minamma, ko gabe ma kati nan sobari. Kada hoy ke ɲam moxo. A ti ke dingirane. Ti ha, ti a wa, ti ken ŋa karte, ti ken ɲaana. A ba tugu non ko santa xati sasa, a ga ɲa ke moxo ali. Sasa, a ga ɲa ma bane, ba nan kamma ken ŋa di takkella di ke. A ranta ɲaana, mamen ga di takkella, do na kinni mamen linŋuɲe. Kutan ke ɲama ga, o kutan ke ɲama banga, tinda ga ɲi bangen kamma ga di takkella di, a na man tana ɲaana. Toujours i ma dungene hi ke kon. I da yugo hay kene, yugo ke be wungere ba honne. Yugo ke kata tankara gano, a kata kungo. I daga kata ke ɲi. I da moxon ko na da, i to kure ɲaxare ka ɲimme a da haram pare na ke moxo da ke moxo di. Nxa kellen juro ane. Ke lalla ga mar na kam mo wa kinna. On me wa hutem gando wa ho gando. Nxa kellen juro ko ne ya. I wonti ba tunta. I da wutuna kini ke. Ken koni lagar duro ko tani na jara, nga hama na da leñugu yilli me sara ken da. Mais toujours docteur nu ɲanda golle ɲanda, i ba ko ke kutuba tanonga, na force kini ya xara ko. Toujours aya xara ko ɲan temmente, i ba ko ke no ko. Anta tanjiri ti i ba ko ke xa, mais toujours zakir ke a sikki, akramakumullah, fardi ke no ko. Fardi ke kam na zakir ke no. Docteur na zakir ke kutuba kanonga na sembe kini ya xara ko ke. Halle zakir ke ayi gollan ta ke baka gani na wutu mambugandi. Docteur nun ta ke gollen da bardi la hamana da yi indi ta. Do ken ta goda ya garu o sada ngi kinne ama a gara hakka la nun kinne me parce que manga tu ke be gay. Ngo ga di la gante nyani ke ngene, ya gare do ke. Ya do ke ay daga na do de benga. Igo mani ga gani tangura nya ke ga kompe di go ya gare do ke. Ma da mamu manga. A wa i be ma wa i be. A ra ɲa nan kelle ga xare nga nan da sutur na busi tege ɲeni. An ga na tini gula an te go, pati sa. Go ne, mane ga ga ni i wa wini tanjini nga. Alla ɲa xare nga i be ma ma wa i be. Walla kan nga nga ni lenjuru ni wo ken nga no nga. Donc, do kan ca wo dangani, yaxaru o ɲa mari murni, i ra ɲaxarun xibarende, parce que i ra ɲaxarun xibarende. Yaxaru ngotinte nga ni kina so bindi kendi, kine nga tu i gan xawa yaxare ke kinni te gan paso be. Parce que be su ga di an ga moxon tu, Alla do taga da lenjurun ton noxo ton noxo. Do kan ca wo da yaxaru o ɲa mari murni. Saga ken palle, a ga na ɲi yaxare ma limu ga ti yaxun ŋa, yaxu ken ɲa xote na nda ɲa lagaru, ken ŋa Alla ma. Wado hada. Walakin ala kulli hal, hadisa ke be hakene ga di sure so da'if, sanadun bangenga. Rawahu Ahmadu wa Abu Dawud. Naam, Sheikh Al-Albani, Abu Dawud da da nan kullu. Da'if, sanadun bangenga. Walakin amma gonum tin golla kamma do kan ca gudangani, Majduddin Adariti. Walakin amma ngene, hadisa ke sanadu da'if. باب الابن. Baba ni ken nanti lenyugo ŋa. يزوج أمه. Ayi ma yaxindini. Lenyugo ŋa ayi ma yaxindini. Naam, hinga ken ɲa moxo di. O da ko nan dangani, ken ko ta yaxun tuntun ŋa. O ti kubenu gani wali ŋa, ubuwatun, bunuwatun, ukhuwatun, umuma, wa zul wala tatimma. Ma ken ko to ma kanda kunda. Am lenyugo ŋa ayi ma yaxindini gelli sartunu ŋa timma di. Walakin amma ku xallu, nasalullah al-afiya. Amma yaxu an ke la diga munu kendi. Ke katan dege, an nan da kello nan ma yaxu ɲa di. A, n ke a dan ti nta dinan tanken ŋa. Makan moxo. A ga ɲi ran ke migira ɲugo ɲe. N ke a na re me ɲi mi me. A? A, tomu ɲa ke, tomu ŋa le mege maxa. Tomu ŋa maxa. Soninkara ŋa na konni a ba tugundo ke lato de. Maxa kinto na konni de, ken ga henta ŋa ɲini ha. An ga na konni an jonto le de mahalle, an na ti ni ma ko to an na ko. A do jamu ndege mo an na tinto jama ŋa, a do jamu gama gama an na buguro halle. Wa do hada. A na sasa yaxaren gida ɲugo ŋa no. Saxe haxe. A re ɲugo ŋa no. Kon xawa na yaxindi. Ha? Ni ɲugo ke a na yaxindi. Gida ɲugo ŋa no, ke ɲa ga do ɲaani yaxare ke saxe haxe. N xa re ɲugo ŋa no, le ɲugo ke a ni woli ŋa. O ku Soninkara Alla ken konni. Abada. Langande ɲani ken ŋa. Nan la kella ma yogo xibarin. Xatante. Dura hare. Nga bira ga ken tere mene moxo be. A na ga duwaren men ta gene ken ɲe. Ha? Wallahi, nda ken ŋariya. Lemmun da sere fi ka tay nanti a ɲeri a bara ken paxatin ŋa. Hi ke xoto, hi ke xoto, hi ke xoto. A kama ɲimme Alla gar saxunu ŋure nanti, he, i ke a kene noxu be lenki, lenki xoni tonguna. Yaxu ke ɲimme de, tongun ni tongun ɲe, he kene noxu be. I gidanu suna yaxu ɲe. I gida ɲaxaru hillanu kuntun xasi ke suna yaxu ɲe, ke bane ya inda yaxu. Nti ken da nta yaxa mundu, a ti da mundo wi hogi ina ken paxati ŋa xa kita ida honni xa sasa i ga ɲe hinga. Nti ma a ti na mun, nti sasa nto nta yaxa mundu na ɲimme nta yugo hayni. O na yaxe mundu. A ta ɲaana kan moxo. Nta koni, an ga na koni suna nta na karta, n ke xa lemu ku gilli na taxundi na ri sarondi. Yugo ke xa n ga daga na kona dangani. A ti wa yagunu, nta ŋa yagunu, a ti yagu, nta nta sunna ndabarni. Nti ma nta nan paxu toxo, nti saxalle maxu ta su ga di halale ɲa ga ni baraje ɲaana di. An da an kina ga da saxalle maxu ɲa ta su. Jeme kille, halale kille ɲa ni baraje ɲaana xa dangana di. Nti ma har do baraje ke an nan xawarno yoxu ke di. Ma kaye ti. Baraje ɲa ni yaxu ke ti nanti a te ginga bane tani yaxaran dini ŋa de. Fango ngan mani ŋani to wani kay na miri yaxu ŋa yaxu be ti tengo. Ki ga be ana di. An nan ken kane tanga, an na yaxare ke kane tanga, sumpun na ri, an na lemmu xar tu hubenu ga subhanallah konnen do, la ilaha illallah konnen do, bate ɲaana Alla dangani. Wa do hada. Do ken sabu dangani, kote go horinga, a kamandin ken won tan ta ɲaana malle ari, a ti ya ken ɲa hay ga da warjaxen kita. A da warjaxen kita koy ka somi. Ama ke ɲa tan na ta jito kita. Est-ce que ra no ga bono ni, nti mani na na ti ho ho ila ha kundunga, nti igo a ti namu. Nti le njura ya gare ŋa tiya, nti ho nta na tiya, he, nti ŋa bane kon nanda. A ga ma kiɲe tan na to bito ye hana, to ano nti basu nta da, amani manya hakene nonga, le njuru dangani basu nta de. Nti n xa miri, a na ke lemme be hakene ke, ke ga na ni islami ŋa. A ga ɲa subhanallah kon nana ŋa Alla dangani, ken, anna hanna ken ɲa di wa, manna bonundiya. A ti yugo, a ti sigin na mira, a to mira. Nti, misale nda hay. A na le ɲugo ke da tan na te sinya ba. Sino 15, bale ga hunte kallum buga noxondi. A kutten toxo mani me ya? 25. Nti 25, awun a da ken ɲa Alla bata, ken farlan jalle njaate. An da Qur'ana be xara ken xa ga jaate, hi surkundi jaate, a ti wata wata, a ti hara an da noxo tana wutu. Ay, an ti noxonu lin tar na me kamma. Ba ga na da ken jara, a ti be ana wata na wutu. Hini gona da mir ni diya. Salam te hi gone mira. Donc, yaxu ta be ha kene ke sawa ŋa nan toro kembe baraji munden kanonga. An ga nan ta gumanta kalle ma ko baraji ana nonga. An ga yigonu ngalli, i wa moxonu yigonu dabar nan taxawa. I wa simmana ken ni yugo xora ko ɲena, tegen kutu yaxare ŋa, tegen kutte yaxare ŋa, saare ɲani ke ŋa de. Gellanda koro, a ga murti kita, a ga mundana mbara kita, saare hananni, a kannanga, fa'izuhunna. Ken palle hillandi butten ni ne ranya, wahjuruhunna fil madaji'. Xay gono nda ken ke ɲa du ko ye ɲa itanni. A ken peti ken ŋa. Baraji munde ɲane. Salaf salih na ɲugo dangi. A ti i ke gelli watte ganti me ho ganti yaxare ŋa. Wuro fi wa mundi na sakalle ma hunda bari. Na sabu ɲa kanna ŋa baraji ke be ga da bat. Ani baraji kita kille ɲa hakene ke. Kambere ŋa. Yaxarin xase ke nda ke ka danti baraji ke be ga kitte. Nda ɲa moxon ti duko manten ŋa. Yaxarin xase ke ti yaguna tani. Nta ɲaguna ti a bonti basunta di. Oy, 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 oy. Nagarun ŋa yaxarin xase ke, a illa kita, a jabon katta, kalilun katta, a moxon paso go ɲaana, mi ga tuhumana debendi. Mi garni kattin ke sere bane ne nan tinna jihada ga moxonu be nu ɲaana i ta xawa. An tin xaranta ke mane kiɲandi. Tonŋundi, tonŋundi. A kalla xaru ɲanta ga ko na ran nanti kasa alle me to. O kudan juwa xalle ni, mo bane xalle ni. O ga no paro o kina dan ken kana ga paro, o nda jaben kata, an na jaben kata, an na kata ko dangani. A ti ti duna giri ya, ta ma giri den ka. Dan ko te ko nan da. Wonde. Yani kuntu hay kene hino ayi wo intengani. An ga na xaru duro ngari, sera ɲanna ko na dangana ɲa. Sera ɲanna ko na dangani. An na fiya kun kamma. Baraji xoore a nan dangana di. Allah ma ti wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Yala kota be an ga na daga na yaxare piya on kamma di kina i da yaxun dabari. I wa sakallen ma ɲaana ken baraji be hakene ke yala an ken xa ga hisri ɲange ke takken tan dangana di wa. A ko ku be ga da soron kiri kata jene ne ga soron kiri kata yaxaru no an ga kun soron xawadi. Yaxarin ko fiseru no kun xa ga na yaxaru ɲa kiɲa jena no ŋa. Ma kun kanta diya. A ta ga na me to to ni do. An da mo an ga na daga ke samburu an. Igo daga ga murandi, an ga ɲiri no ŋa. Igo legi kan to kan ɲimme ya, salla. Kun xa ga lenga no. Ana kin ton koni. Wonde da. An Ummi Salama. Idan, leni wanga a wi ma wa ya bende. Wa bo hala, nka an na ko ni moxon. An na ko ni moxon. Ma daga tige ma, sasa nan kinni wa ya. Allah wa daga nan de gano ano. A ga melle ɲaxaru no, Allah warno kunda nan inta, an ta de dai men, an ta kanya na tunde ɲa. An ta te gan nan tan kanya na tunde ɲa, kulla wa daga na. An ti ba an ta hani, kan na mo ya de ha, an ta ya ɲa. Daga nga ni ngona da, hono balla, inda ro ya nga nga ngalli. Ina kala haram farun ga be na ta ga jabun kata. Ma kunta ɲaana no. Ibo di ma do ɲaana kunnu nga ta ɲa ga ma iga duna ga duna. Ay la na talon ɲaro di ko ko ga to ko ɲogon tindo ko tor la ke nga ga kala haram farun ga ta. Ɲigo ga sen ngar ni ga tigi ne ga ne soro. Aga ma ko ɲa ga soro ɲigo ga sen da wa. Lamman timma salle munda. O atimma mamba te mugu me. عن أم سلمة. An Ummi Salamata maxa. أنها. Nan ta ke ɲa. لما بعث النبي صلى الله عليه وسلم. Imma ke ba na ni me nga hindi sallallahu alaihi wasallam. يخطبها. A ga muru ya wunga. قالت. Ummu Salamata ti. ليس أحد. Yambane ma ɲa. من أولياء. Gellinke walininga. شاهدا. Sedana ya. Yambane ntere gellinke walininga ken sedintenga yi. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah barante sallallahu alaihi wasallam. ليس أحد. Yambane ma ɲa. من أولياء. Gellan walinunga. شاهد. Sedana ya. ولا غائب. Yambane ma ɲa gellan walinunga ken ga ni yugabananga. يكره ذلك. A ga ken ɲaxo, a ga ken konni de. Sere kuntana walinunu kebe yugabunten ga ni. Nke na ɲaxa a ga ken konni. فقال لابنها. Ken bire ŋa Ummu Salamata ti i ro ɲugon dangani. يا عمر. A ti ya Umar. قم. A ti giri. فزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anna fare ɲaxindi sallallahu alaihi wasallam. فزوجه. Umaru da a yaxindi. رواه أحمد. Ahmadu da illa. والنسائي. Ado Nasai. Idan ke hadisa be a kene ke nanti fare sallallahu alaihi wasallam. Ado Ummu Salama. Ko ɲa Ummu Salamata walinga a ro ɲugo ke ŋa ni Umaru ya. Walakin amma ay gonu nda ke hadisa lampundiya. Na sabu ɲa kan na ŋa. Ke Umaru be ha kene ke hijiran tina hillandi ɲa ni ke ga sare. Ken na ni wa Habasi ŋa Najasi banŋe ŋa. Wa hakada hijiran tina na xatandi ɲa ni fare ŋa do Ummu Salamata yaxi. Ken na ni Umaru wunna sino mani meya. Sino hilli, sino hilli rammera nta tere yaxindini. Do ken sabu da ŋa ni i ti mani, i ti daifu ɲa ni. Wa hakada ay gonda ko ga nanti a da kan ko ti mani ya sange ŋa. Wa hakada ay gono diya i fare sallallahu alaihi wasallam. A gemma da ŋa na ni a ga ra ɲaxinda na ni wolin tanu. Ken ŋa gemme fare nda sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, o na ti qissa ke do sanadu ke da'if, ma'ruf, ken tu intenni. Walakin amma mahallu shahidu ni kan na ŋa, yaxare a wa gemme an le ɲugo ŋa ken na ɲaxindi. Allah ga ti wa ankihu al ayama minkum, le ɲugo ŋa ro na noxondi no ŋa, bugura ken ti maxa no ŋa. باب العدل. Sontonde babu ɲani, ko kutini sontonde ɲa ga tin kanna. Dambunden pede, ko a na ɲaxare ŋa munda na ɲaxe wa, a na tanta ya na, a ga tini galalde ɲa, ma a ga tini sontonde ɲa. O ku ay wonna ti galalde, o kutini sontonde ɲa. Na sontonde goni. Ho ho ga na ro, o halle duku. Ho ho nda ro, o halle duku. A ga toxo ken palle a duku la ga runga ma halle ga kuti. Ere ta halle. Maka yi. Numuyanun kolli o halle duku, kamisaran kolli o halle duku, banukon kolli o halle duku, susange dun kolli o halle, halle ma kuti kita. O ɲa ya ga munde na lun xare no gon. Kenya hedi, ton ke halle kuti a kita o. On daga. عن معقل بن يسار. Na mo Ma'qil maxa Yasar renme ga ni. قالت. A ti. كانت لي أخت. A ti gidan ya, a yaxare go ken ɲi nke danŋa ni. تخطب إلي. Ken ŋa murini katin ke ya, mana yugu ŋa ken murunu katin ke ya. فأتاني ابن عمي. A ba tugunde go ke, le yugo go ke li, nke danŋa ni. فأنكحتها. N da yaxindi. إياه. N da yaxare ke yaxindi ken ŋa, mana إياه yugo ke ya. Gidan yaxare go, a yaxare go ɲi maxa, a ɲi mundini kati ke, mana yugu ɲa mundini ke ya. I ha ba tugundi lemme gori ken da murun to ni bane ɲa n da yaxinday. ثم طلقها. Saga ken palle a da yaxi. طلاقا. Warande ya. له رجعة. Sagande ŋa dangani ken ŋarande noxondi. Warande hana warandi landi sagande na ken sikkande a ɲame. Mani gonda yaxi. ثم تركها. Ken palle a da toxono ŋa. حتى انقضت عدتها. Ma idda ŋa ken ga timmena mani misi kattay. فلما خطبت إلي. Ken bire dimma ke be ga da muru katin ke ya, i gun ga na muru nda idda ɲeme kita. أتاني. A ri ŋa ga di. يخطبها. A ga murunu. فقلت. N ti. لا والله. N ti ayi n kuna ti Alla ya. لا أنكحها. لا أنكحكها. لا أنكحكها. N ta ɲaxindina yi. أبدا. Abada an ken ken da xadin pe. N ke na ke kinan ke ŋa ke ɲemeno ŋa. قال. A ti, ففي n ke di, نزلت هذه الآية. Aya be hakene te Qur'ana di, ke yan kin ke a xibaaren di. Parce que hube ga ni ŋa yaxare ke a ɲi go ke munda. وإذا طلقتم النساء. Yalli mu'minu a ga na yaxun ŋara, yaxarun ŋara. فبلغن أجلهن. Yaxaru ku ga kiɲe i saten timmayen ŋa. فلا تعضلوهن. Mana idda ke timmande ke ɲa i sate ke timmayen ŋa. فلا تعضلوهن. Ken biren ŋa digamen ɲille na ngirigun kamma, digamen na katta kanna ŋa wolinu. Wolinu xa ma yaxaru ku sontondi. أن ينكحن. I na ɲaxi i kinanu ya, gelli ga munda na ɲaxi i kinanu ya. الآية. Nan daga wara ayan kampan ŋa. قال. A ti. فكفرت. N ke da kafara mugandi. عن يميني. Bakkin kunanden maxa. فأنكحتها. N da yaxare ke yaxindi. إياه. Wa ba tugunnen lemme ke ya. رواه البخاري. Bukhari da hilla. وأبو داود. A da Abu Dawud. والترمذي. A da Tirmidhi. وصححه. A da fahandi. Mana Tirmidhi koni. ولم يذكر التكفير. Tirmidhi ma kafara bugande ke a ma ken koni. وفيه. A wa ken di. في رواية. Riwaya di Bukhari da ŋa ni. وكان رجلا. A ken ɲi go ayi. لا بأس به. Ba kun ta mana hawa tugunnen lemme ken ɲi go ba kun ta mana yugu sire a ɲi. وكانت المرأة. Aha, yaxare ke xa ga ɲi ŋa yaxare ke. تريد. A ga ɲa munda. أن ترجع. A nan tage katay. A ɲa mundi tage kati kina katay. Din nan tage kati wuro ŋa woni. وهو. A ti ke be hatene ke Madrid din. حجة. Hujani. في اعتبار الولي. Wali n taxa siyende. Nanti wali n xa ga janka ken xa ya xun xibaren noxondi. Ala kulli hal ke be hatene ke ya. Ke xa gabe ŋo maxa. An ga ɲini yaxare ɲimme a wo in taxara wo bateno ŋa. Gira ɲugo yogo na sigino ŋa tanta ɲana. Walla haba tugunne ba nta ɲana. A da raga sanga ta ko ɲeyi wa. Yugun da mundo da tina ken ŋa da wara sanga ta wonta ga tinneyi. Sasa ke a ɲema, yaxare ɲimme ga munda ga. A kun na maxa gala ŋa ɲa de ga xusanta ga mullin ke a ga di katte. A maxa sontonde dabar no. Wa do hada. A maxa gala ŋa dabar kew. Ay wa ɲana ga ga di, gajaŋun da be. Ay go na ɲana gajaŋun me da ntar ni pakke ɲani danni. Nanti sasa ke an daga ɲana. Ay go na ɲana a di man ɲimme na sigi. Ke ga da ke a ɲi ke da ɲaxare ŋa, an taxa ɲana, an taxa ɲana. An ga ɲini le ɲaxare ɲimme wa munda, xa man jonda na ti nta munda. A di nta saro no loxo, nke ke ntaxa sagene, parce que a wa tu malli ŋundi ko ay. Nxa a di me le mungane masala na di, sere ka maxa tele wa, mpa ma ŋa lay me wa. Walla ken ŋa hangara ŋar kita ga saga ti me le munda ta, nke ani ke ya. Ngana di men do ke ga ɲi moxo men ke ani ke sasa, kum pay ni misi digamu ɲeyi de. An ga na tere ŋa re ke ŋa ta ni misi digamu ɲeyi. O yugun kara ga da ɲana moxo be, an na yaxare go wara walla yaxare ke na daga na ni misi kate. Aba tugunne go walla an paba na tan daga no maxa dabar be. Yaxun ni wayi, kanun jubare ɲeni. Yugo ndo yaxare ɲa ga ni, yaxare ŋa nimisi ma, yugo ŋa nimisi, o na yaxe a muren, ko ku maxa ti ken taxa ɲana. Non, on man ta ken dabarni. A ga da ɲi dingira to, ku na hera ɲa, jinga wuru, sagane kati wuru kille ŋa moxo be. O na yaxe ɲa muru. Yaxare ɲa ga ni, o na daga, o na digan turun ko na dangani. Yugo ɲa ga ni, o na daga na digan turun ko i ra ga gemme moxo be. O na digamu ko, digamu ku be ra ga yaxu tappa. Amma o ga na ɲa sasa ke le ku kun nan tan ti me ya tanni. Ay gon haxa tunu ɲugo na ŋa ɲini me. Ga jambu cinna te na ti sasa ke kun tan ti me sumpun na maxa bono. O ko anda sumpun di. Est-ce que ku ya o ke ana bono di? Axa yimme Alla axa sumpu kutenga, kenga kendo ku yaxunta me banŋe. Anga kono small problem, problem bi cinne tanni. Ko na ti i sankime, o yandi kini, o ni sankime sumpun na maxa bono, sumpun na toxi moxondi. Inda sankime su sumpun ta toxi moxondi. Sumpun bay bonno yere ni. O na hera ɲana, o ni tonŋo me. Wado hada. Ala kulli hal, a ga dingira al adl, kontonde ke be hakene xa do galande ke, o maxa dabari. Surtout o ga na du ke moxa. Wa hakada xuton xa ga ɲaana xuton xa ga i na ti manda banna kita, manda Amérique kita, ke be ga Amérique kay tinga maxa. Walla ke ŋa ma hubende Espagne, ma hubende Banjunwa, manda i taxunu poste ɲa ma ga lumi a ma kundi menu. Wa ku ɲaana xutun xa ga ya. Ala kula maxa galandi. A yaxindi, Alla ga ta a yaxindi posten ke ɲayi. An ga na yaxindi soxana ka da wa dagana. Xa Alla ga ta nta yaxini posten ɲa, an ga na yaxini posten ke ke, bane ga ma karo fa walla ke ŋa hanta daga. Wala ke ŋa be ŋa be, ko ni ra ɲaxaru ɲaxindi nanti i da posten ɲa. Posten na ɲi dangani harame, hay kene karano mi ga tampino ŋa mene. An na wa kini ko ay lembure ɲuga an killu men ta de nan ta ɲaana terane ko ta bana nan ŋara na ɲa terana ŋa. Ana Alla ɲaxaran na daga du yino ŋa. A xo ku benu ga na kini ma banna. An ga na kini banna ŋa, banna ken da karaga. An da le ɲaxaren xa kini ho banna ŋa, xori nan le ɲaxare ke toxo xadi ma ken xa gaben tano. An da le ɲaxaren kini ho xa, ho ho nta maxa ɲa banna ŋa ken noxondi. Donc hadamaren me an tan si ke ana de, Alla ga ta le ɲaxare ke ni banna ɲaxe ɲi, a ɲaana banna ɲaxe ŋa. Alla ga ti miskini ɲaxe ɲa ni, i kina i na wuru ko no fo ka ɲa miskina o ke adi. Do ken ta guda maxa yeren pay. Dina gume ke ɲa mundu. An ga na le ɲaxare ɲaxindini walla an xoxo na yaxare, walla an ke ɲimme ga na yaxini dina gume. Ken ga dan puta ka wo dan puta no. Dina ɲa mundu. Wa do ada. Wa sallallahu alaihi wasallam. Inshallah hada.